Tólepbergen Qayıpbergenov, Qaraqalpaqnama. Kitapqumar jámiyetshiligimizge usınılıp atırǵan Qaraqalpaqnama roman-essesi óz waqtında xalıqaralıq Maxmud Qashǵariy atındaǵı sıylıǵına miyasar bolǵan. Roman-esse 20-ásirdegi qaraqalpaq ádebiyatınıń jańalıǵı sıpatında qaraqalpaq tilinen basqa ózbek, qazaq, orıs tillerinde bir neshshe million nusqada shıqqan. Milliy ádebiyatımızdıń, hátteki túrkiy tilles ádebiyatlardıń tuńǵısh janrı bolǵan bul roman-essede avtor qaraqalpaq xalqınıń ótmishi, házirgisi, keleshegi haqqında tereń oy juwırtadı. Jaslar isleri agentligi jaslarǵa oqıwdı usınıs etedi. Tólepbergen Qayıpbergenov, Qaraqalpaqnama.